Zajedno do miliona. Dobrodošli. Današnja tema Dogverse. Jedan specifičan meme coin, onako simpatičan na prvi pogled. Prije par sedmica dobio sam jedan komentar na YouTube, ako imam vremena, da sagledam ovaj projekt i da donesem svoje lično mišljenje vezano za ovaj projekt. To sam bio odradio. Idemo direktno u analizu. Dogverse, dame i gospodo, to je taj specifični meme coin. Zašto je tako specifičan? Zato što ovaj meme coin ima bridges i može znači da se trguje na 6 različitih mreža. Imamo Ethereum, BNB, Polygon, Avalanche, Base i Solana. Da li je ovo nešto posebno? Pa u principu jeste, zato što je ovo jedan od prvih meme coinova koji možete da trgujete na 6 različitih mreža, što definitivno može da dovede do nekog hajpa, ali ovdje opet skrećem pažnju, mi pričamo ovdje o jednom meme coin projektu. Sva ova analiza vezano za ovaj projekt je zato što me čovjek jednostavno u komentarima zamolio da čuje moje mišljenje vezano za ovu priču. Što se toga tiče, ovo je jako zanimljivo. Multi-chain su u pitanju, ovdje je sada ukratko opis da su oni prvi koji znači tako nešto nude, da se može trgovati na 6 različitih chainova, onda ovdje isto produžetku da su oni prvi koji su znači opet među tih 6 chainova integrisani. U principu se svodi uvijek jedna te ista priča, radi se o tih 6 chainova gdje se oni znači mogu trgovati. Ovdje se spominje da će biti DEX listing i CEX listing. DEX listing je već pristupačan. Vidimo koji ih je ovdje prezentirao što se tiče malo nekih objava, neki malo članaka, artikli i toga svega. I onda imamo ovdje multi-bridge program koji se ovdje znači oslanja i ovdje se znači opet isto spominje. Vidite i sami Ethereum, Binance Smart Chain, Polygon, Solana, Avalanche i Base, gdje znači ovaj Dogverse će da bude integrisan, može u stvari da bude trgovan multi-chains. U principu čitava web stranica uvijek se jedno te isto spominje. Mi smo na tih 6 mreža, mi smo na tih 6 mreža i mi smo na tih 6 mreža. Što se tiče razvoja, vidimo da žele web stranica da bude online, da to se bude legitimno, audit, da je znači audit proveden, audit ja mislim ovdje i odrađen, već je auditiran ovaj kontrakt. Što se tiče ovog meme coina, marketing koji žele jednostavno da pruže, onda naravno na CoinMarketCap i CoinGecko da tu bude listing, imamo i to već pripremito ovdje za vas, znači i to je odrađeno. Faza 4 znači DEX listing i to je već znači odrađeno i pristupačno i onda dolazi prva CEX. Može li ovo biti interesantno i zanimljivo čim završi na jednoj CEX? Može, ali sada recimo jedan listing na jednoj CEX ili na 2, 3 ne mora ništa pozitivno čak da znači za jedan projekt, može čak i negativno da se razvije, ali idemo jednostavno dalje da sagledamo šta ovdje stoji. Vidimo da ovdje je bio jedan pre-sale od 15%, ovo je znači alokacija tokena koje su bile odvojene za taj pre-sale. Imamo znači i staking, možete znači Dogverse da stakujete, da budete znači tu nagrađeni. Imamo znači liquidity, imamo marketing, imamo za ekosistem koliko je odvojeno i imamo recimo za berze koliko će biti odvojeno 5%. To je što se tiče ove njihove alokacije, tokena, podjele i koliko znači ovdje ima tokena, imamo 200 milijardi. To je naravno jako puno, jako gigantično, ali dobro, apsolutno nije ni bitno kolika je alokacija, bitno je znači kakav će biti projekt i koliko će se to izboriti da bude nešto posebno i da ljudi jednostavno ga počnu kupovati ko ludi. To bi onda bilo u principu sva ova stranica, imate ovdje znači staking opciju, kada to otvorite, onda bi vas to trebalo da katapultira na staking gdje morate vaš wallet da povežete, onda ovdje možete to da stakujete, vidite kolika je godišnja kamata, kako je to mjesečno recimo podijeljeno, dnevno podijeljeno i onda ovdje koliko je ovdje ukupno sada recimo u stakingu ubačeno ako se ne varam i ovdje možete jednostavno isto malo vremena da investirate. Ako znači već posjedujete Dogverse tokene, onda bi u svakom slučaju ih i stakeovo jer čovjek aktuelno i ne može nešto Bog zna da profitira. Tu bi znači bilo u principu njihova web stranica, pa da dođemo i do white papera. White paper ništa gigantično, imamo znači 14 stranica, opet se jedno te isto spominje,
o čemu se radi, zašto je to zanimljivo, zašto bi ga ljudi trebali kupovati, integracija, imate ovdje opet token podjelu, znači pre-sale alokacija, staking rewards, projects, funds, liquidity pools, marketing, ekosistem, exchanges. Jedino ovdje što je recimo zanimljivo je da je jednostavno nema znači neki vesting, polazimo od toga da svi imaju svoje tokene na raspolaganju, da apsolutno u pre-sale-u i nije bio neki vesting, znači koliko je uplaćeno toliko su ljudi i dobili i to bi bio otprilike ovaj projekt. Znači meme ko meme, nemamo ovdje šta nešto Bog zna da dodam zato što je meme coin u pitanju. Ovo je uvijek jedna te ista priča. Meme coins su meme coins, nemaju nikakav use case, žive od community, ako to bude dobro, bit će i s njima sve dobro i čovjek može profitirati ili ne može, ili može da izgubi sve. Ja sam to lično osjetio na svojoj sopstvenoj koži, pokazat ću vam za koju sedmicu moje rezultate, da li bili pozitivni ili negativni, imamo još par dana do toga pa ćemo da vidimo šta je se to sve desilo. Preko DEX Tools možemo da jednostavno vidimo chart govori svoje, chart ne izgleda jako baš zdravo, imamo ovdje neki možda 112-120%, što je sad aktualno ovdje od samog dna prema gore išlo, ako nećemo uzeti u obzir spike, znači imamo preko 124%, što je bilo prisutno u jako kratkom periodu, ali vidimo i sami da je se cijena opet vratila. Kada uđemo preko DEX screenera, možemo i ovo sve malo temeljitije da sagledamo. Preko 18.000 holdera, URE 19.000 holdera je pristupačno, to je sasvim ok. Kada pogledamo top trades, to je ono što je jako zanimljivo za mene u zadnje vrijeme kada analiziram i gledam. Vidimo da recimo ova osoba ništa nije kupila, ali da je profitirala 98.000. Sad je naravno pitanje otkud njemu toliki tokeni jer uložio ništa nije. Imamo ovdje recimo neko koji je uložio 90.000 i profitirao 178, izvukao i profitirao bolje rečeno 88.000. Imamo neku drugu osobu koja je ušla sa 7.680 u ovu priču i izašla sa 70.000. I to ovdje možete znači konstantno da gledate ko je koliko uložio ili recimo ko nije uložio nego neke wallet adrese jednostavno da su prodale i profitirale 44.000, 34.000, 34, 33,9.000. To toliko o ovoj analizi. Imamo recimo i ovdje neko koji je uložio $50 i izašao iz ove priče sa 18.000. Da li se može sa meme coinovima napraviti nešto puno novca? Može, ali može se i štetovati. To bi bilo ukratko vezano za DEX screener i idemo sada u produžetku Telegram. Telegram sam se čak povezao čisto da vam pokažem kako tu stvari stoji i ovdje možemo da prepoznamo imamo preko 24.000 članova što je pozitivno, ali meni se ne sviđa ovdje nema nikakvog pisanja, znači čovjek ne može uopšte da reaguje, jednostavno ono što oni objave, što oni napišu, tu se može možda malo s nekim reakcijama pridodati. Imate ovdje recimo smart contracts, Docverse token, nije bitno preko kojeg chaina recimo sada kupite Docverse, onda vi možete recimo da ga integrišete, to je recimo možda u ovom slučaju još bitno da se naglasi, da se pokaže gdje se nalazi. Pa da se vratimo opet na društvenu mrežu kao Twitter, ovdje imamo preko 30.000 followera, što za početak nije loše. Da li su to sad aktivni ljudi, da li su to kupljeni followeri, u to ne želim uopšte da ulazim, imaju uglavnom 30k, što za početak definitivno nije loše. Ako polazimo od tog da imaju neki 19.000 holdera, 30k nekih followera, onda mi to zvuči i realistično. Imamo naravno i listing preko CMC, to je ono što sam naglasio da ćemo da sagledamo, vidimo i sami ovaj razvoj. Bilo je znači ovdje neki hype, pa je opet sada pala cijena. Od strane CMC-a vidimo i ovdje neki market cap od 19,3 miliona. Kada to uzmemo i uporedimo recimo sa DEX screener, ovdje vidimo recimo 34 miliona, malo drugčije izgleda, i kada uzmemo ovdje opet sa DEX Tools, imamo znači 17 miliona. I naravno da je to sada teško da se čovjek odluči šta je sad ovdje konkretno, zato imamo recimo i CoinGecko, međutim ovdje nažalost nemamo market kapitalizacije. Znači ja bi se otprilike oslonio na ono dvoje što je približno, a to je recimo 17 i 19 miliona, da se otprilike nalazimo na aktualno nekoj market
kapitalizaciji. To bi bilo ukratko ovdje preko ove dvije stranice i sada dolazimo do recimo jako zanimljive stvari. Naravno, holderi, koliko to posjeduje, kako stoji podjela i da li ovdje ima nekog potencijala. Imamo recimo znači preko 18.940 holdera i vidimo recimo ovdje jednu wallet adresu koju ja lično ne mogu sada da svrstam, kome pripada, šta pripada, sa 34%. Trebalo bi da se pogleda gdje je taj pre-sale bio, koliko je tokena možda išlo na neki wallet, pa možda su jedna od ove dvije, nadam se, ta jedna adresa gdje se isplaćuju ti tokeni za recimo sve oni koji su učestvovali. Ali kada uzmete u obzir, imate znači ovdje dvije wallet adrese sa 59% što se tiče alokacije, što definitivno nije malo nego gigantično. Naglašavam, opet polazim od toga da imaju neke veze s projektom i možda je to neki pre-sale wallet koji je sa strane i ovdje imamo tačno 25%. Ako uzmemo u obzir i sagledamo recimo podjelu njihovih tokena, da li imamo iđe tačno 25% odvojeno, pa imamo, a to je znači za marketing ili sredstva za ovaj projekt. Sada je to teško donijeti odluku, ali polazim od toga zato što je tačno 25% na ovom walletu, da će to onda da bude ta alokacija koja je odvojita za ovu priču. To bi bilo sada, recimo, riješito, onda nemamo šta da se bojimo ovih dviju wallets. Imamo recimo ovdje Portal Token Bridge. Ovo je recimo kolika je alokacija ostavita za bridžovanje ovoga tokena, pošto ga možete na različitim chainovima da kupujete, da bridžujete. Imate znači ovdje 8,76%, to je sasvim ok. I u principu dolazimo sada do prve neke wallet adrese koja bi mogla biti da nekome pripada. Imamo ovdje alokaciju od 2,85%. Imamo dakle na Uniswap V3 2,61%, imamo ovdje opet Bridge 1,15% i onda ovdje sve ide niže, znači ispod 1% alokacije, što definitivno ovo nije loše. Znači u principu možemo da reknemo da imamo jednu wallet adresu, dvije wallet adrese koje su dominantne, koje posjeduju preko 2%, ova čak urje 3%, a sve ostalo je ispod 1% ili čak bolje rečeno ispod 0,5%. To definitivno nije loše što se tiče podjele i holdera. Da li ovaj projekt sad ima nekog potencijala? Ja sam jako pažljiv sa svojim izjavama vezano za meme coins, pošto i sami tradam, napravio sam puno novca, štetovao sam puno novca u jako kratkom periodu. Ja se lično ne bi upuštao ovakve priče, ako ne, onda samo malo nešto na short time, ništa na long time, jer u mojim očima ovo definitivno nikad nema neke sigurne perspektive. I sa samim time smo došli do samoga kraja. Nadam se da je bilo jako informativno vezano za ovaj projekt. Moram da skrenem pažnju, radi se opet o jednom meme coin. Jedan meme coin može samo da opstane ako je community dobra, jedan meme coin može samo da opstane ako konstantno bude neki marketing i ako znači u neko skorije vrijeme budu holderi pristizali, gdje im sve veća pažnja vezano za ovaj projekt i gdje jednostavno masa počne da ulaže u svu ovu priču. Ja lično imam čak challenge koji ide, čini mi se još 2 sedmice, da tradujem meme coins i da napravim $10,000. Bio sam na dobrom putu, neke 4.500 već otprilike zaradio, imao na kontu koje je sada palo na nekih $500. I to sve zahvaljujući čemu? Meme coins. Zato opet skrećem pažnju, budite pažljivi kada ulažete u ovu priču. Ne bi ovo ništa gledao na long time, jedino ako se ukaže neka prilika za nešto simpatično, fascinantno, jedinstveno, jer čovjek može onda kako nešto novca uloži, čak ne mora to nešto ni puno novca da bude u budućnosti, onda da ekstremno dobro profitira. Vama hvala na odvojenom vremenu, a mi se vidimo sljedeći snimak, sljedeće sedmice u četvrtak. Vaš Predrag Bačić.